Czytanie z księgi proroka Izajasza. W one dni rozchorował się Ezechiasz na śmierć. I wszedł do niego Izajasz, syn Amosa, prorok, i rzekł mu: To mówi Pan, rozporządź o domu twoim, bo umrzesz i nie zostaniesz przy życiu. I obrócił Ezechiasz oblicze swe do ściany i modlił się do Pana i rzekł: Proszę, Panie, wspomnij, proszę, jak chodziłem przed Tobą w prawdzie i w sercu doskonałym, a czyniłem, co jest dobre przed oczyma Twymi. I zapłakał Ezechiasz płaczem wielkim. I stało się słowo Pańskie do Izajasza, mówiąc: Idź, a powiedz Ezechiaszowi, to mówi Pan, Bóg Dawida, ojca Twego: Usłyszałem modlitwę Twoją i ujrzałem łzy Twoje. To ja dodam do dni Twoich 15 lat i z ręki króla asyryjskiego wyrwę Ciebie i to miasto i obronię je, mówi Pan Wszechmogący.